Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Агәҽанызаара аҭахуп, асоциалтә даҟьаҿы ицәырҵыз ахәмаррақәа аҿар рзы ашәарҭара рыцуп. Ҳҭыжьымҭа анҵамҭа ҷыда. Еиҭашьақәыргылоуп амбулатортә пункт, арԥҳачымазара ахәышәтәразы Аҟәа даҽа ҭыԥкгьы аартхеит. Амилаҭтә қьабзқәа рныҳәа аҳәынҭқарратә музеи аҟны имҩаԥган хәажәкыра иазку ацәыргақәҵа. «Синий кит, море китов» захьӡу асоциалтә даҟьақәа рҿы аҿар зызҿлымҳау ахәмаррақәа жәпакы Урыстәыла ашәарҭара ҳаракы зцу ҳәа иԥхьаӡаны раанкыларазы аҽазышәарақәа ҟаҵан. Ахәмарра зхәыцыз иакәзар, иганахь ашьауӷатә усҭҵаара хацыркын. Арҭ ахәмаррақәа ааӡеит Аԥснынӡагьы. Ишеилкаахаз ала, ҳтәыла ашкол хәыҷқәа иара иазҿлымҳауп, уимоу, аҽалархәразы ааԥхьара изыԥшугьы ыҟоуп. Аԥсны аҵарадырра аминистрра ашколқәа реиҳабцәа ргәы рҽанырҵеит ари апроблема ҳара ҳҟынгьы иҵарны иқәгылар шауазы. Уи иазкны имҩаԥган аилацәажәарагьы. Арҭ закә хәмаррақәоу, ҳтәылаҿы дара ахьынӡарылаҵәоу атәы Елана Лашәриа ланҵамҭа ҷыдаҿы. «Синий кит» мамзаргьы «Море китов» зыхьӡу ахәмарра Урыстәыла аларҵәара иуит асоциалтә даҟьа Instagram ахархәаҩцәа рыбжьара. Аамҭа кьаҿк иалагӡан уи зҽалазырхәыз рхыԥхьаӡара 100000-ҩык рҟынӡа ихалеит анаҩс, мызқәак рыҩныҵҟа миллионҩык рҟынӡагьы. Азнык азы зыхьӡ шәарҭара ацым ахәмарра аҟазшьа аилкаара уадаҩуп. Уи аҽалархәразы аҳәара аныҟауҵалак анаҩс, ахәмарра акураторцәа ҳәа изышьҭоу зыхьӡ аарԥшым ауаа асалам шәҟәқәа рыҩра иалагоит. Аханатә еилыркаауеит ахәмарра иаларҵо иԥсихологиатә ҭагылазаашьа зеиԥшроу, имоу агәаӷьра, иҭаацәеи иареи реизыҟазаашьақәа. Ахәмарра иаларгало ихаҭа иакәзар, маҷ-маҷ имаӡақәа еиҭеиҳәо далагоит. Ихәмарырц зҭаху иҟазшьа анҭырҵаалак ианаҩсоуп адҵақәа иҭара ианалагогьы. Аԥсихологцәа ражәақәа рыла, аиҳаракгьы уи зҽалазгало аҭаацәа рҟынтә агәцаракра маҷны измоу, зҭаацәа рыԥхарра ззымхо ахәыҷқәа роуп. Ус уҳәар ауазар, ахәмарра акураторцәа аамҭак азы аҭаацәа зызҿлымҳам ахәыҷы иҩныҵҟатә гәҭыхақәа реилкаарала дхырхуеит. Ахәыҷқәа срацәажәоит, зегьы ирдыруеит, насгьы иҟоуп ахәыҷқәа аинтерес иаҳа измоу, избан акәзар, абри ахәмарра аҿынтәи аоператорцәа ахәыҷқәа ирацәажәоит, рыгәҭыхақәа еилыркаауеит, дара рахь ирзааигәаны иҟарҵоит, нас убри ацхыраара змам ахәыҷы игәаԥхарц алшоит. Зегьы раԥхьа уи ахәыҷқәа адҵа рыҭара иалагаӡом, зны ирзааигәаны иҟарҵоит, аҭаацәа ирзыҟамҵо дара иҟарҵарц алшоит. Ахәмарра иамоуп аҩаӡарақәа 50. Аҵыхәтәантәи а50-тәи афиналтә ҳәа иԥхьаӡоуп, уи назыгӡо дҵас имоуп аҽшьра. Азныказы агәрагара уадаҩуп ахәыҷқәа зны-зынла адуцәа раасҭа аинформациа анрымоу аамҭазы, абри аҩыза агәра зго, мамзаргьы иақәшаҳаҭхо ыҟоуп ҳәа, иагьа иуадаҩзаргьы агәрагара уи хазҵо ыҟаҵәҟьоуп. Урыстәыла ари ахәмарра иахҟьан зықьҩыла аҿар рыԥсҭазаарақәа ирылҵхьеит. Аԥсны акәзар, анцәа иџьшьаны ари аҩыза ахҭысқәа аҭыԥ рымамзаргьы, уи иаднаԥхьалаз ыҟоуп рҳәоит. Ари аҩыза ахәмарра аӡбахә раԥхьаӡа акәны иахьсаҳаз Facebook аҿоуп. Иџьасшьеит. Нас арасҟак ахцәажәара аныҟала, иахаҵгылатәуп ҳәа исыԥхьаӡан, ашкол аҿынтәи ахәыҷқәа анааи, снаразҵааит, ишәаҳахьоума ари аҩыза ахәмарра аӡбахә анысҳәа, убраҵәҟьа избеит сара, саанханы сыҟазаап, акыр зыҵуеит, ари ирылаҵәахьаны аӡбахә бзианы ирдыруазаап. Аиҳабы, нас, ишлыдылкылаз ала, слыхәаԥшны избеит, уи ушьҭа лықәра духахьеит, еиллыргартә дыҟоуп ацәгьеи абжеи, рацәак хырҩалымҭаӡеит, аха гәыбжьанытә лыла ҭырхаха дысҿаԥшит, нас иацсҵои ҳәа сгәаанагара дшазыԥшыз анызба, зынӡаск иахьынӡасылшоз ала илызнаганы иласҳәеит, ацәгьеи абзиеи шаҟа ирацәаны иацу уи, ҳара ишаҳзааигәам, ҳара уи ҳашҳадыцым, но ҳадаҳкылар шыҟамло егьиуа ҳәа. Нас лара, иҵегь сналыҵалашәа сҵааит, ашкол аҿы, Б класс аҿы хаҭала, нас ашкол зегьы атәы лзымдыруазаргьы, уи зажәабжьқәа ыҟоума сҳәан, ааи, ишԥаҟам, лҳәеит, ҩыџьа-хҩыкгьы сҩызцәа рҽаҵарыҩын, ааԥхьара иазыԥшуп, лҳәеит. Даараӡа исцәымыӷхеит, ибулакгьы сҳәеит, нас бара бҳәатәы заҳауа ракәзар, ибзааигәоу ракәзар, ма аӡә дрызкны ираҳәар, ихәарҭам ауп, егьиуп сҳәан, са стәала ибзианы слацәажәеит. Нас адырҩаҽны аҭак сазыԥшит. Сан уи зынӡа рхахьгьы арымгаӡеит, лҳәеит, нас, ишԥасҳәари, нас, Модак аҳасабала ицеит сара скласс аҿы уи, лҳәеит, хырҩарымҭаӡеит аӡәгьы, иргәамԥхаӡеит, аинтерес аҵанаҳәо ирымбаӡеит, лҳәеит. Ари азҵаараҿы ашкол акәӡам аҭакԥхықәра зду. Избан акәзар, аҩны аҭаацәа ирбозароуп рхәыҷ ихымҩаԥгашьа. Ахәмарра иалоу иаразнак рҽырыԥсахуеит, рыгәҭахәыцрақәа рҵәахуа, ацәажәара мыцхәы ирҭахымкәа иҟалоит, иара убасгьы ирныԥшуеит ацәа шырзымхо. Избан акәзар, адҵақәа аиҳаракгьы уахынлоуп ианырзаауа. Аҵара аминистрреи Аҟәа ақалақь Ахадара аҵара усбарҭеи рнапхгаҩцәа злахәны имҩаԥысыз аилатәараҿы иҟан ашколқәа реиҳабацәа, аҭаацәа, аԥсихологцәа, зықәра наӡам ахәыҷқәа русқәа рзы амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа. Ҳаизызгаз азҵаара даараӡа агәҭынчымра ҳазҭо зҵаароуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ицәырҵыз аинтернет хәмаррақәа Синий кит еиԥш иҟоу анырра ӷәӷәа рынаҭоит еиҵагылоу аҿар. Рыԥсихика ақәыӷәӷәара наҭоит, иарԥсыҽуеит, аиакәым днарҟаҵоит. Иҟоуп аччараҟынӡа ианнанагогьы. Макьаназы ҳара ҳҳәынҭқарраҿы, ҳара ҳтәылаҿы ус еиԥш иҟоу афактқәа аҟамзаргьы, ашәарҭара аҟоуп. Ари ахәмарра зҽалазырхәуа ахәыҷқәа цәырҵуа иалагеит. Убри аҟынтәи сара аҳәара ҟасҵоит, досу шәгәаанагара шәҳәа, ҳамацара ашколқәа русзуҩцәа ҳалшара маҷуп, аҭаацәагьы, ашкол аусзуҩцәагьы, аҳәынҭқарратә структурақәагьы ҳаицхырааны абри азҵаара хы каҳҭап. Аилатәара иалахәыз еицҿакны ирҳәон, ишиашам ашкол ахь ианыҟоу ахәыҷқәа зыхә цәгьоу аҭелқәа дыркра, иара убасгьы урҭ аинтернет ианаарҭаху аҭалараз алшарақәа рыҭара. Анкьа аурокқәа рыбжьара иҟаз аамҭазы анаҩстәи аҵатәы рҽазыҟарҵон, уажәы аԥсшьара ахьаҵәа шааҟалаз еиԥш аҭел шьҭԥааны аинтернет иҭалоит. Ари ахәыҷы игәабзиара ахьыҵнашәаауадагьы иԥырхагоуп игәы ҭынчны аурок азыӡырҩразы. Арҵаҩцәа ирҳәеит аҭаацәа рахь аҳәара шыҟарҵо ари азҵаараҿы адгылара рырҭарц азы, ахәыҷы аҭел ада ԥсыхәа имамзар, зыхә дуум аинтернет змам аҭел идыркыр ауеит. Ҳәарада, иҟоуп, уи иашоуп ҳәа иақәшаҳаҭхаз аҭаацәа, аха имаҷҩым ҳәаҭыхла иаҿагылазгьы. Ари азҵаара еицаҳзеиԥшуп зегьы, ҳхәыҷқәа рыхьчараз, ашәарҭара деилыркаараз зегь ҳамчқәа еилаҳҵароуп, уи адагьы лҵшәа ҟалашьа амаӡам. Ҳарагьы ҳааицәажәан, ҳаилацәажәан, убыс иҳаӡбеит, ахәыҷқәа ашкол аҟны ианааилак, аурок ианналагалак, арҵаҩы лыстол аҿы инықәырҵарц, мамзаргьы акы, акалаҷкәырқәа ирҭазҵазгьы ҟалеит аиҵбыратәи аклассқәа, ибзиаҵәҟьаны ирыдыркылеит. Аиаша шәасҳәап, абас хҩык-ԥшьҩык рҟынӡа рыда, егьырҭ ибзиаӡаны ирыдыркылеит, аурок ианналаго инаганы иқәырҵон. Исҳәарц исҭаху абри ҿырԥштәык аҳасаб ала, аабатәи, В акласс аҿы, иара ҳара ирылаҳҳәаанӡагьы акласс напхгаҩы илыллыршахьан убри изы аус амҩаԥгара. Уажәы даҽазнык ианҳарӷәӷәа, ахәыҷқәа ателефонқәа аҩны иааныжьны иааизгьы ҟалеит. Сара сгәы иаанагоит, иахьа аҵара министрра роума, аҵара усбарҭоума, аҳәааҿоума, аҭаацәоума, зегьы ҳаидгыланы ҳнапы ааикәыршаны иаҳҵар, ҳаззымиааиуа проблема дуӡӡак цәырҵып ҳәа сгәы иаанагом, избанзар, ҳара ҳхәыҷқәа, еиҭа исҳәахуеит, аԥсуа ҭаацәарақәа рҿы ирааӡо, аҭаацәа хазына ирааӡо ахәыҷқәа рҟны хәыҷык дымҩахҟьарц ишьаҿа, игәы иааиҭеикыргьы, иҭыԥ ахь дааҳгап, ҳамч ақәхап ҳәа сгәы иаанагоит. Ашколқәа реиҳабацәа иазгәарҭеит иаартны апроблема ишалацәажәатәу, иԥхашьараӡам ацхыраара иҭараз ахәыҷы аԥсихолог иахь инагара. Ахәыҷ иагьа дҿырԥшыгазаргьы иаԥырхагахаӡом, даҽазныкгьы ари ахәмарра зидыруа игәаанагареи разҵаара. Ари зегьы уи аҽацәыхьчара алнаршоит. Ахәмарра ахәыҷқәа зегьы ирдыруеит ахәбатәи акласс инаркны. Насгьы иҟоуп ахәыҷқәа интерес змоу, избан акәзар, урҭ рыԥсихика еиԥшӡам, аӡәы иԥсихика еиҳа иӷәӷәоуп, даҽаӡәы иԥсихика ус ициуеит хәыҷык иаҳа ихьысҳаны, убри иахҟьаны, дарбанзаалакгьы ахәыҷы игәаԥхарц алшоит, далагоит ахәмарра, насгьы дахькылнаго ҳаздырӡом. Убри азы аҭаацәа рхәыҷқәа ирхылаԥшуазароуп, ирацәажәозароуп, иаҵанакыр алшоит ахылаԥшра змам, насгьы ахылаԥшра даҽакала иҟоуп. Иҟоуп ахылаԥшра ахәыҷы данеиларҳәо, ибзианы данеилаҳәо, ибзианы, игәы ҭәны даныҟоу, аха уи зегьы иҳазхаӡом. Иҟалап адунеи зегь аҿаларҵәара змоу асоциалтә даҟьақәа ҳара ҳҿы маҷк рхархәара аанкылахар иашазар. Иазгәаҭатәуп ахәмарраҿы инарыгӡо адҵақәа зегьы рҩызцәа ирбо-ираҳауа аинтернет ишҭарҵо, уигьы акураторцәа рыдҵала. Ажәакала, араҟа иуҳәаша даара ирацәоуп, аха хықәкыс иҟоу акызаҵәыкоуп ахәыҷқәа рыхьчара, аҭаацәа ргәырҽанҵара, изаҳауа уи иацу ашәарҭара деилыркаара. Аҭаацәа рзы исҳәар сҭахуп ахәыҷқәа ртелефонқәа гәарҭарц азыҳәан, рхымҩаԥгашьа, рнапқәа ԥырҟар ҟалоит, ма иҭырхырц, азаданиақәа ирырҭо рҿы иҭырхырц ҟалоит, иаҳҳәап, иара Синий кит захьӡу асахьа. Иҳалшо зегьы, апрокуратура аганахь иҳалшо зегьы ҳаҿуп. Иара убасгьы аҭиирҭақәа рҿы ицәырҵны иҟоуп Урыстәыла мап анацәырк Аԥсныҟа иааргаз аџьаҳәагақәа. Аригьы Синий кит иамоу адҵақәа рҩызцәа ануп, иазгәаҭатәуп ишықәгылоу азҵаара. Урыстәыла мап зыцәкыз, ишәарҭоуп ҳәа иԥхьаӡаз атауар аҭиразы Аԥсныҟа аагашьас иаиузеи ҳәа, аха уи даҽа темоуп. Уажәазы иҳәатәуп иара аҭира шыҟамло, избан акәзар, ишьақәыргылоуп иара ашкол хәыҷқәа зҿлымҳарыла ишаархәо. Аҭаацәа шәыхшара шәырхылаԥш, урҭ ргәабзиара ахәҭакахьала шәара шәнапы иануп. Елана Лашәриа, Саида Агәхаа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Амҽыша март 26 рзы Аԥсны имҩаԥысуеит жәлар реизарахь алхрақәа. Абжьыҭарақәа мҩаԥгахоит атәыла зегьы аҟны, алхырҭа ҭыԥ хадақәа 22 рҿы. Урҭ рыцыԥхьаӡа рҟны ҩыџьа-ҩыџьа акандидатцәа ықәгылоуп. Уажәазы аиааира игоит алхыҩцәа реиҳараҩык рыбжьы зырҭаз. Алхратә закәанԥҵара инақәыршәаны аиҭалхрақәа раан зыбжьы зҭииз алхыҩцәа рхыԥхьаӡара ҳасаб азухаӡом. Гәдоуҭатәи 17-тәи алхырҭа ҭыԥ хада акәзар, уаҟа алхратә комиссиа хада аӡбамҭа инақәыршәаны апарламент ахь акандидатцәа реиҭалхрақәа мҩаԥгахоит маи 14 рзы. Аӡбаҩцәа реизара ааԥхьара аднакылеит Аԥсны Ахада иахь, ареспублика изыхәҭоу аусбарҭақәа ирыдҵазарц аамҭа кьаҿк иалагӡаны, аӡбаратә мчрақәа рзы Аԥсны азакәан 163-тәи ахәҭаҷ анагӡара нап адыркырц. Уи инақәыршәаны, аӡбарҭақәа рхыбрақәа рыхьчареи, аӡбарҭақәа рҿы ауаажәларратә порядок ашьақәыргылареи, аӡбарҭа ишакәым азныҟәара афактқәа рԥырҟәҟәаареи рнапы ианҵоуп аусбарҭа анагӡаҩцәеи Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭақәеи. Аӡбаҩцәа реилазаара аҳәынҭқарра ахада иахь аҳәара ҟарҵоит, иреиҳаӡоу аусбарҭа аӡбаҩ Ҭемыр Шьаниа имашьына абылразы аусҭҵаара шымҩаԥысуа ахылаԥшра аиҭарц. Арԥҳа ачымазараҿы агыларазы ақәԥара адунеи зегьтәи амшоуп иахьа. Аԥсны иҟоуп ари ачымазара иазку амбулатортә ҭыԥқәа маҷымкәа. Аҟәа ақалақь аҿы еиҭашьақәыргылоуп даҽа пунктгьы. Иара еиқәыршәоуп ачымазаҩ ицхырааразы иаҭаху амаруга ҿыцқәа рыла. Амбулатортә уада аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа мҩаԥысуан шықәсык иназынаԥшуа. Иара иаҭаху амедицинатә маругақәа рыла аиқәыршәараҟны ацхыраара ҟарҵеит ауаажәларратә еиҿкаара Амра 2014-и еидоу амилаҭқәа реиҿкаара аҿиара апрограммеи. Ари ауадаҿы иаԥҵоуп аҭагылазаашьа маншәалақәа, еиуеиԥшым арыԥҳа чымазара ахқәа зыхьуа ауаа рыхәшәтәразы. Арыԥҳа чымазара адиспансер аиҳабы Џьумбер Гәаԥиа дазааҭгылеит ачымазаҩ ахәышәтәырҭа данҭыҵлак ашьҭахь иҟаиҵаша атәы. Абольница аҟынтәи данҭыҵлак, анаҩстәи ахәышәтәырҭа абри амбулаторный пункт аҟны дахысыроуп. Избанзар, ари ачымазара даара акыр аамҭа аҭахуп ахәышәтәра, фымз инаркны 8 шықәсык рҟынӡа амедсестра днеиуеит, ирыгу-ирыбзоу гәарҭоит, иаҭахызар, иԥсахтәқәазар џьара хәыҷқәак ари нас иазырханы ҽакы ахьы иагатәызар, убригьы нас иазгәаҭаны зегьы абас апунктқәа рҿы иныҟәоит, игәарҭоит зегьы ҟалаз. Ауаажәларратә еиҿкаара Амра 2014 хықәкы хадас иамоуп аҿк чымазара зыхьуа асоциалтә цхыраара рыҭара. Арыԥҳа чымазара иазку амбулатортә пунктқәа рҭагылазаашьа даара иуадаҩуп иахьатәи аамҭазы. Еидоу амилаҭқәа реиҿкаара аҿиара апрограммахь аԥшьгара ҟаҳҵеит амбулатортә пункт аиҭашьақәыргыларазы афинанстә цхыраара ҳарҭарц, лҳәеит ауаажәларратә еиҿкаара Амра 2014 анагӡаратә директор Инга Гагулиа. Ҳара иҳаман аргыларатә гәыԥ, убри рҭ ирыбзоураны абри ижәбо аргыларатәқәа зегь ҟаҵан, акафель, аҭӡамц ишахәҭоу еиԥш иргыланы иҟаҳҵеит. Ачымазаҩ дыхтәаша аҭыԥ ыҟоуп, дыхықәиаша аҭыԥ ыҟоуп, инапы хиӡәӡәашагьы аҭыԥ ыҟоуп, аӡыршы ааиуеит, аӡы хьшәашәа ааиуеит, насгьы аӡын азыҳәан абра иҟаҳҵеит аконвекторқәа Арыԥҳа чымазара иҿку чымазароуп, иара зцәа иалоу ауаа амбулатортәи, астационартәи аҽыхәышәтәрақәа рхысуеит. Уажәазы Аԥсны араионқәа зегьы рҿы аус руеит арыԥҳа чымазара аҿагыларазы амбулатортә пунктқәа ааба. Ҳаԥхьаҟа ООН аҿиаратә программа агәҭақәа иреиуоуп урҭ рхаҭабзиара ашьҭыхреи рҭагылазаашьа аиӷьтәреи. Нал Чхинџьариа-иԥа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аџьынџьтәылатә еибашьра дуи Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьреи раан иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа, аԥырҩцәа ирызку Аџьынџь ажәҩан ахьчаҩцәа ҳәа зыхьӡ ху абаҟа аргылара нап аркуп. Уи иқәыргылахоит Гәдоуҭа араион аҿы, аибашьраан аҳаиртә баӷәаза аҳасабала рхы иадырхәоз аҭыԥ азааигәара. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан Гәдоуҭа араион аҿы аҳаирпланқәа рыртәаразы еиҳа иманшәалаз аҭыԥ алхын. Аԥсны арбџьармчқәа рзы уи стратегиатә ҵак ду аман. Арантәи ажәҩан иалалон усҟантәи аамҭазы аԥсуаа ирымаз аибашьыга ҳаирпланқәа. Иҭахаз аԥырҩцәа ирызку абаҟа ари аҭыԥ аҿы ашьақәыргылара аус ахацыркразы аԥшьгаратә гәыԥ еиҿызкааз Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, аԥырҩы Џьамал Ҳагба иоуп. Уи иажәақәа рыла, ари аус аҿы аҭыԥантәи ахадареи акультура аминистрра иатәу иҷыдоу амонументалтә ҟазара акомиссиеи ацхыраара рырҭеит. Ари ҳалацәажәашьа акыр ҵуеит, аха нас иахьа уажәраанӡа ҳнапы ҳзыркуамызт, аусурақәа ҳарҿуп, нас абжа иҭабжа ҟаҵоуп аус. Агьырахь қьаадла ҳаиқәшәоуп, ҳазҿу аус аҿы ацхыраара ҳарҭеит. Аҷкәынцәа досу ирылшо, абри зегьы ҳаимеиҿаланы абарҭ рыхьӡ камшәаратәа убас иаҳзааныжьуазар ҳәа ҳаҿуп. Аԥшьгаратә гәыԥ алахәылацәа макьаназы аиқәыршәара иаҿуп абаҟа ианыло аибашьцәа рсиа. Уажәазы асиа иану аԥсуа ԥырҩцәа рхыԥхьаӡара 40-ҩык рҟынӡа инаӡоит. 30, 35-ҩык рҟынӡа аԥырцәа 1941 шықәса, 45 шықәса аԥсуа аҷкәынцәа еибашьуан, иԥроу ҳәа ҳаздырӡомызт. Иахьа Аԥсны издыруагь даараӡа имаҷуп. Убарҭ рҭоурых аӡыргара, уи аамышьҭахь, иахьатәи аамҭа абри 1980, 93 шықәса аибашьраангьы, даара ҳашмаҷызгьы, убрагьы иаҳзымдыруа рацәахеит, абри ауаа ҳаԥсны жәлар ираҳара азыҳәаны аус ҳазҿу иаҳарак убри ауп, абри абаҟа аргыларагьы изызку иҭахаз баша ишмиасыз, рыԥсҭазаара аамышьҭахь абзазара шыҟоу атәы узырбо ҳәа абас ҳгәы иҭоуп. Иахьазы абаҟа аргылара аплан ҭыхны еиқәыршәоуп, ашьапы ркхьеит. Абаҟа аргылара иақәхаршьҭуп 2 миллионк мааҭ рҟынӡа. Ари аус аҟны ацхыраара рызҭо шыҟало агәра ргоит аветеранцәа. Саид Џьарсалиа, Асҭамыр Гәажәба, Адамыр Џьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи аҟны иахьа еиҿкаан хәажәкыра аныҳәа иазку ацәыргақәҵа. Уи аҭааҩцәа ирбартә алшара рыман аԥсуаа рқьабзтә ныҳәа аҭоурых. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсуаа хәажәкыра аныҳәа иазгәарҭоит есышықәса март азы, иара хыҵхырҭас иамоуп амилаҭтә традициа. Хәажәкыра амҩаԥгараан аҭаацәа Анцәа иҳәоит аҳауа бзиахарц, аҽаҩра еинҭәылан иҟаларц. Ацәыргақәҵа еиҿкааҩ аҳәынҭқарратә музеи аетнологиа аҟәша аиҳабы Инга Шамԥҳа илҳәеит, ас еиԥш аусқәа рымҩаԥгара ҳмилаҭтә традициақәа реиқәырхара ишацхраауа. Ари апрограмма иахьӡыстәит амузеи ашҭа. Зныкымкәан, ҩынтәымкәан имҩаԥызгахьеит, абри амузеи аҿы еиҿыскаахьеит аныҳәақәа, жәпакы сҳәар алшоит, аха иахьатәи аныҳәа зызку хәажәкыроуп. Нас ахәажәкыра хаҭала иара аԥсуаа иҟаҳҵахьеит, аха макьана амз нымҵәаӡацт. Нас сынтәа иҳамоуп ҳарҭ 100 шықәса ахыҵуеит амузеи, убарҭ иаҳҵо зегьы, жәпакы нас ҳусумҭақәа иара ацәыргақәҵа иаргьы изкны, амузеи изкуп, аиубилеи изкны иааҳҵеит. Амузеи аекспонатқәа рнаҩс ацәыргақәҵаҿ убасгьы аҭааҩцәа ирбон Аҟәатәи асахьаркыратә ҵараиурҭа астудентцәа рнапкымҭақәа. Ҩымчыбжь-хымчыбжь ҵуеит ҳаҿуижьҭеи, ҳаӡахоижьҭеи. Амузеи азын иҟаҳҵоит. Ацәыргақәҵа аиҿкааҩцәа ахәажәкыра ауха аныҳәа шымҩаԥырго еиԥш аишәа дырхиеит. Уи иқәын амилаҭтә традициатә чысхқәа. Иахьа аныҳәа ишақәнаго еиԥш ахәажәқәа ҟаҳҵеит, лымкаала, гәыкала ҳаԥсы, ҳгәы зегь алаҵаны, аԥсуа шыла аҭаны, нас анкьа ишыҟарҵоз еиԥш. Иахьа иара хәажәкыра ахаҭа акәӡам имҩаԥаҳго, уи аныҳәа цахьеит, аха ажәлар ирхамышҭра азыҳәан иара март мза нҵәаанӡа иҭагӡаны, хәыҷык ашьҭахь аиха ҳхьаҳарԥшып ҳәа имилаҭтәу, ҳаидызкыло, ишәымбои, иахьа ирацәаны ауаа еизеит, ари ахәыҷқәа раԥхьаӡа дунеихаан изымбац ахәыҷқәагьы ыҟоуп, измаанои ҳәа иҵаар, иразҳәашагь зхы шлоу аӡә дҟалап, насгьы анкьа аԥсуа хәыҷқәа шыхәмаруаз ачабра каршәа уажәы ари интернет ҟалеижьҭеи ирхашҭыз рацәоуп, ауаргьала ҵәҟьа абас аӡәгьы имбаӡац, нас араса ҷын иархны ирхәаны, иааиларсны, нас ахыци ахәымпали ҟаҵаны ахысрагьы уи са схәыҷра иадҳәалоуп, ҽаӡәы ихәыҷра иадҳәалоуп, аха изгәаламшәо рацәами, убарҭгьы ирбарц азы абра Убриаҵәҟьа уи изы аҭагылазаашьа раҳҭеит, нас акьанџьа еизгашьа, нас аԥсуа милаҭтә амузыка рҳәагақәа рхы иархәон агьин, ажәакала, адуцәа рмацара иртәымкәа ахәыҷқәагьы алаҳархәны, нас иахьынӡаҳалшалоз ала, ашәырқәа ықәуп. Абра, абри шыжәбо еиԥш, ари анкьаӡа акәын ианыҟарҵоз, уажәшьҭа иаҟәыҵхьеит иара, ирхадыршҭхьеит, амра аформа змоу, амза аформа змоу, акалакәыт аформа змоу, нас ацәашьы нахаркны ари аҭәра, аизҳазыӷьара, аиҵыҵра ааԥын аԥсабара шааԥшуа еиԥш ауаагьы иаатуа, иларҵо зегьы марымажахо, нас аҳалал рацны ирԥылартә еиԥш убри ауп символс иамоу. Ацәыргақәҵа аҭааҩцәа убасгьы ирбон аҳаҟьа, акәыцҳа, акалаҭ уҳәа аԥсуаа рыбзазараҿы рхы иадырхәоз амыругақәа. Ахәыҷқәа ракәзар гәахәарала ауаргьала иақәтәон, даҽа џьоукы ахыцқәа рыла ихысуан. Аҳәынҭқарратә музеи аусзуҩцәа ас еиԥш ҳмилаҭ ртрадициақәа ӡырызго егьырҭ ацәыргақәҵақәагьы реиҿкаара хықәкыс ирымоуп. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳреспублика ақалақьқәа зегьы рҟны еиԥш, Гәдоуҭагьы ахәыҷбаҳчақәа зхом. Маҷк иадамхаргьы, абри апроблема аӡбара иацхраарц ахәҭоуп ҿыц зышәқәа аазыртыз ахыбра. Атема иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Кыр ҵуан ари ахәыҷбаҳча аусура иалагарц ахәҭеижьҭеи, аха уи зыргылоз ихәҭаз ашәага-загақәа иахьрықәымныҟәоз иахҟьаны иагу иабзоу аҟаҵаразы ахаџь рацәа аҭаххеит. Уажәы уи ишахәҭоу иҟаҵоуп. Абаҳча аартра ахәыҷқәеи урҭ рҭаацәарақәеи ирыдиныҳәалеит араион ахада ихаҭыԥуаҩ Виано Артаниа. Араион аҵара аҟәша аиҳабы Инна Џьугелиа лықәгылараҿ иазгәалҭеит. 100-ҩык инреиҳаны ахәыҷқәа ари ашҭа иахьарнахыс идыртәлоит хәыҷы-ччабжьыла, хәыҷы-хәмарбжьыла. Абарҭ рхәыҷра иацыз араҟа иааиуаз зегьы агәабзиара ацны, арҿиара дуӡӡақәа ацны, аԥеиԥш лаша рыманы иҟалааит. Анаҩс ахәыҷқәеи урҭ ранацәеи еизази ахыбра иҩналеит. Аиашаз уи ҟаҵоуп ҳаамҭазтәи аиҭахрақәа зегьы ирықәшәо. Ахәыҷқәа рҽахьазыҟарҵо, иахьышьҭало, акрахьырфо ауадақәа убла дыргәырӷьоит. Ахәыҷбаҳча аиҳабы лакәзар, илҳәеит, ас еиԥш зыҩаӡара ҳараку абаҳчаҟны аус шыруа, занааҭ бзиа избо, аԥышәа змоу ааӡаҩцәа. Ааӡаҩцәа, ахәыҷбаҳча аусзуҩцәа зегьы ихиоуп рдыррақәа, рызҟазаара, ргәыблыра дарбанзаалак ахәыҷы ирҭарц. Даҽазнык ирыдысныҳәалар сҭахуп ақалақь иқәынхо зегьы иахьатәи амш, ԥеиԥш лаша шәымазааит иҳазгәакьоу ҳхәыҷқәа. Ахәыҷбаҳча аартра зегь раасҭа ҳәарада иныҳәоуп анацәа рзы. Ахәыҷқәа ракәзар, урҭгьы рдыррақәа аадырԥшит. Сгәыла зуқьиу сан, сара зыҳәан быргьыҩан, сара бџьабаа саԥсахоит, иҭабуп шәа сыдгалоит. Агәрагара ыҟоуп иаарласны Гәдоуҭа иаатып ҳәа даҽа хәыҷбаҳчакгьы. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Баграт Шьынқәба диижьҭеи 100 шықәса аҵра инамаданы адизаин-студиа Диграфика аҟны иаԥшьыргеит «Иреиӷьу аиллиустрациа» захьӡу аицлабра амҩаԥгара. Уи зҽалазырхәуа асахьаҭыхыҩцәа қәыԥшцәа ашәҟәыҩҩы иҩымҭақәа рыла аиллиустрациа ҭырхроуп. Иреиӷьу аусумҭа алырхуеит асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ахаҭарнакцәа рыла ишьақәгылоу акомиссиа. Иара убас ирнылоит ажурнал «Амцабз» адаҟьақәа. Аконкурс ус еиҿкаахоит, мызкы иҭагӡаны, ари амзазы аусумҭақәа ҳадаҳкылоит ҳофис аҿы, маи 1-нӡа. Нас ажиури, асахьаҭыхыҩцәа рыла ишьақәгылоу ажиури иалнахуеит иаҳа иреиӷьу. Насгьы хҭыԥк алххоит, актәи аҭыԥ 10 нызқь, аҩбатәи 7 нызқь, ахԥатәи 3 нызқь мааҭ, ҳа ҳганахьала ҳамҭас ираҳҭоит. Насгьы ажурнал «Амцабз» аредакциа алхымҭа иара ажурнал аҿы иҭыжьхоит. Уажәы амш зеиԥшрахо. Ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, иахьа хәашоуп, ҳаԥхьа ишьҭоуп аԥсшьара мшқәа. Урҭ амшқәа рзы шәгәы иҭашәкуа зегьы нагӡахааит. Аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, асабша аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Амҽыша иналаршә-ааларшәны ақәа леиуеит. Аҳауа ԥхара 15 градус рҟынӡа инаӡоит, ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра ақәнагаҿы иҟоуп, аԥша изаадоуп секундкала аласра 5-7 метр. 10 метрак рҟынӡа аҽырӷәӷәаргьы алшоит. Аԥснытәи ашьхақәа ираԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 0, ҽынла 8 градуск рҟынӡа, Ԥсҳәы уахынла градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит, ҽынла 7 градуск ыҟоуп, Лаҭа уахынла 0, ҽынла 9 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 4 градуск, ҽынла 13 градус, Тҟәарчал уахынла градуск, ҽынла 10 градуск рҟынӡа иԥхарахоит, Очамчыра уахынла 4 градуск, ҽынла 13 градус ыҟоуп, Гәылрыԥшь уахынла 5 градуск, ҽынла 14 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, Гагра уахынла 5 градуск, ҽынла 14 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 4 градуск, ҽынла 13 градус ыҟоуп, Гәдоуҭа уахынла 5 градуск, ҽынла 14 градус, Афон Ҿыц иахьаҵанакуа уахынла 6 градуск, ҽынла 15 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 5 градуск, ҽынла 14 градус, амшын аӡы аҟәандара 9 градуск рҟынӡа. Ажәлар разгәаҭарақәа. Ашьыжь аӡы цәа жәбозар, уи иаанагоит иааиуа амчыбжь азы ақәа леиӡом. Аԥсшьара мшқәа ирыцзааит агәалаҟазаара бзиа. Иахьатәиала сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаибабоит ашәахьаҽны. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, аха аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.